samkelekile kaloku wavusilanga kulo elikhaya lenkcubeko yesintu. Sithi kaloku wena mntu uye wangityana ngempazamo wasibone sewulapha ngaphakathi wathi makhe ndizama ujonga ndimamele uba kwenziwa ntoni kuyo le ndawo. Sithi khawukhangela indawo yohlala uthobe nje isitulo uhle, sikona isitulo uhlale ukuyaqonda uba tyhini oko le nto ingathi nikumdla. Sijoyine ngokuba usubscribe and hit that notification. Iza kuncedisa ukuba xa kuphakwa nawe uve itsho intsimbi kakhelekенqe ekusondeza esithebeni. Namhlanje kaloku is Wednesday the 4th of November. Siyayazi uba kaloku lozithathu lolo suku esiye sincokole ngalo ngezinto zokunyanga. Kulapho siphatha khona imihlaba uye atsho ubhele xa ithetha athi siphatha amagqabi, siphatha ingcambu, siphatha amaxolo, siphatha imihlaba, siphatha amathambo. Namhlanje siphethe yona lo mihlaba. Ukuba na imihlaba lena yenzani apha ekunyangeni, siphethe loo nto ke namhlanje. Here's a verifiable truth ke mntana omhle, wena mntu particularly uthi usandufika kulo elikhaya. If there is a topic esiza nayo siyayiphanda mntana omhle, we go siyokhangela, sifonela abantu, sibuze uqinisekisa ukuba into esiza nayo yinto noko enesihlahla, into ebambekayo ukwenzela uba wena ungabi sahamba le ndlela sesiyihambile ukukuphathela yona le topic. We also want to say ke singekangeni kwemihlaba ukubana lena yanamhlanje itopic emihlaba izawuba khona kwincwadi yokuqala lena izawuphuma next year. Yenye topics ezizawuba khona apho sizawungena kuyo lo mihlaba, including le esingazuthetha ngayo namhlanje. Loo nto sithi ke wena mntu sowusifumene suba sasiphosa nantso ke into ibigqitha singene ke ngokwendimeni. Uthi umntu khawubophe ebheli inkabi ulungisa amakhuba singene nendimeni. Ilanga lizawude litshise, sizawuthi vandla nje le nto ithi xa sithetha ngento ukuba yenzani emayezeni uzawufumanisa uba le nto iyayenza kwale nto eziwashweni ngamanye amaxesha. You must remember ukuthi we've mentioned kwenye video ukubana iziwasho ezi ibali lazo lithi when they started into zeziwasho ibizizinto zezinkonzo zomoya, St. John's, Ziyoni njalo njalo besebenzisa eziziwasho. They started ngalo manzi makhandlela, kwahambe kwangena omadubhula, kwangena ispirit, kwangena izibalubuli, yunyuka into eziwasho yahamba yafaka nee-ashes ezithile, yahamba yafaka nezinye izinto. Nemihlaba sebekhona abantu beziwasho abayisebenzisayo. Kanti emayezeni amayeza aqhele ngale yawo indlela, kodwa ngoku xa ufika phakathi kwamayeza there is a blurring of lines between lento iliyeza nento esisiwasho. Siyadibanisa amayeza neziwasho for a reason. I think we discussed lo reason apha before. Masingeneni ke kuyo lento yemihlaba ukwenzela uba aba basandufika bangade babaleke bengekayiva lento bayizeleyo. Khona umuntu hambe klika nje qomba tyhini nathi thumbnail ithini lento kabhele mandingene. Masimgcineni nani sincediseni ke sibagcina abasandufika ukwenzela uba nabo bakwazi uncedakala kwizinto ezininzi ekudala bebambeke kuzo. Imihlaba siyaqalisa ke mntana omhlapho sikuxela khona uba in this country kukhona into ekuthiwa yi-Soil Classification Working Group. This group yi-group ka-1991. This group was formed to deal with imihlaba, classify imihlaba. Apho babuya besithi there are 73 types zemihlaba. They grouped le mihlaba into 14 categories. Ezi categories zale mihlaba zidibanisa into ekuthiwa ngu-organic, humic, vertic, melanic, silicic, calcic. Ihambe ke lento iyotshona abe nenhloko ke unyana kabhele uba kutheni le mihlaba seyingaka nje, kutheni siyiyekile laa nto yayimnandi yayisithi sandy soil, clay soil, loamy soil. Eyimnandi laa nto leyana. Basekhona ke abasabambelele kuyo bongeze 2 types zemihlaba apha zawuthetha nge-silt soil, bathethe nge-peat soil. Thina ke for our purpose asizuyenza laa nto yabantu abaza neento ezifikayo. Kaloku thina singabantu bakudala, zifika ezindidi zininzi ngose silungiselela ubhubha. Thina sifuna ukuthi nca kulaa clay soil, sandy soil,
loamy soil for purposes of this discussion. Masingene ke ukubana yenzani le mihlaba sasifundiswe ngayo ilula. Siqale ngo-sandy soil. I-sandy soil lena iyisanti xa siyizisa kwintetho yethu. Yisanti ngumhlaba lona osetyenziswa kakhulu ngabantu bamayeza. Xa bechela kuthiwa apha kuzawuchelwa ngesanti, kudwa hamba uyoyikha, kufuneka uyifumane le santi, ungayithathi kulaa ndawo yomile, uyithathe ize naloo manzi aloo ndawo. Ixhwele lakho ke likufakele loo mayeza, lidibadibanise nawo loo mayeza, kuchelwe apha ekhaya. Siyayisebenzisa nathi isanti. Kuwe wena mntu othenge laa nto ekuthiwa nantsi into indiphazamisa, nantsi into igqitha, masiyeke igqithe. Wena mntu uye wathenga laa nto kuthiwa ngugilumkhondo, uthi xa ifika, not bonke abantu abafumene ugilumkhondo, bakhona abantu baye bamfumane ugilumkhondo ufike unesanti. Le santi ufike isene-seashells, isenamatye athile aselwandle, sometimes nobumdaka baselwandle. Siyisebenzisa laa santi kumntu xa sithe simamela ibali lakhe, sibone uba le idinga laa santi, so ingabobonke ke. Aphinde umntu wamayeza ayisebenzise le santi kwiindawo ezithile ngenxa yezizathu. Xa ebethelele amayeza akhe awadibanise nale santi, abethelele apha phakathi kwekhaya. Yinto yokuqala ke leyo exhaphakileyo ukusetyenziswa kwe-sandy soil. Eyesibini, i-sandy soil iyasetyenziswa kwanguye umayezeni lo, ingakumbi la maxhwele angazonqeniyo izinto. La maxhwele angakonqeniyo kuthakatha. Uzawufika usisothile khalaza apha athi, tata umntu wam undishiyile, uhamba nenye intombazana, masiyichaze bithanda uba ngoosisi. Uhamba nenye intombazana, ndifuna ngokubomi babo nabo bufane nobu bambume, nabo bakhala inyembezi, bangahambeli ndawo. Ukuba kuyenzeka tata bohlukane, izawuthi ke le ndoda ndiphathele isanti. Ukuba kuyenzeka le santi ibe yaselwandle, uyifumane kwindawo eqeleleneyo apha emanzini, uzayisebenza ke lo tata le santi. Ubomi bakho buzawuma ke mntana omhle, uzawugangatha ndaweninye, uzawunyuka iqhina, ubanjwe yile santi yelixhwele kunye nalaa sisi ebekuyele emntwini. Ingxaki ke ukuze ubomi bakho butshintshe mntana omhle, kufuna kuphinde kuyiwe kwasesantini. Zikhona iiplants esiye sizifune phayana esantini, plants ezo eziza kuncedisa ukuba ubomi bakho buphinde bube yilaa nto babuyiyo phambi kokuba kungenelele abantu bamayeza. Sigqithe esantini siye kule nto kuthiwa yi-clay soil. Ludongo ke olu bayenza ke odongo nomandla omabandla. Abantu abanamandla baza kusebenza ngalo udongo. Udongo xa beluthetha abantu bathi ngumhlaba onzima, even in English bathi yi-heavy soil. Heavy ke lento, that's why you'll seldom see it iyi-top soil. Izawuba lapha emazantsi, izawuzika. Baza kukuthakatha ke ngodongo, bayenze ilife yakho uba imenxe, isinke ilife yakho. You will be lo mntu ungahambeli ndawo. Baza kukusebenza xa usetyenzwe ngodongo, kuwesi than xa usetyenzwe ngesanti, because udongo olu luyiloo nto ebamba yonke into yakho mntana omhle. Unumber 2, xa umntu okunyangayo ekunyanga uyakwazi uba akusebenzisele udongo. Udongo olu apha xa selusetyenziswa ngendlela entle, nothi lena kamayezeni, luyinto ekwazi ukukuphucula. Ukuba uyangena apha ezincwadini zesikolo, wena mntu usayikhumbulayo laa nto yaphayana kwi-agriculture okanye i-geography ekwakuthethwa nge-clay soil, baza kuxelela ukubana i-clay soil le is negatively charged. Kuba i-negatively charged le clay soil, it attracts ezi elements or particles ezi-positively charged. Umntu wamayeza ke uza kusebenzisela yona le nto ludongo ukukutsalela ezi zinto wena uzidingayo. Ingxaki ke xa uye wabethwa ngalo udongo, awunyangwa ngalo udongo, kufuneka uye kwi-periodic table
uyokhangela ezi elements ekuthiwa zi-positively charged. Sithetha ngoma-calcium, potassium, magnesium, copper, zinc, zininzi ukuba uyapha kwi-periodic table. Zizo umntu wamayeza aza kusebenzisela zona, aza kusebenza ngazo ukuklina laa nto uba ububethwe wena ngodongo. How do you know uba ndibethwe ngantoni? Hambohlola mntana omhle, umntu wamayeza uza kuxelela ubuthakathwe ngantoni. Amaphupha ke iba yinto yokuqala ekubonisayo uzawuphupha ezo zinto ezikuxelelayo ukuba wena umiswe entwenini. Sigqithe siye kulena into ethi kukho lo mhlaba uye uphume xa bekusombiwa igolide apha kwezi ndawo zine-mines. Ufike laa mhlaba wenziwe wayintaba, kuthiwa yi-mine dump. Mine dump is some kind of a mountain. Ufike enziwe kakuhle le nto, yahonjiswa le nto lena. Uba uyayifumana le nto yalo mhlaba, it will be yellowish, kwezinye it will be whitish. Xa usondela lidongo le nto ibe nento ezingathi zibubomvurha depending kwezo minerals ebezi-extractwa kuyo loo ndawo. La mhlaba lowana ukuba udibene nendoda ekwazi ukwenza, ndizawuthetha ngenye indoda ebendikhe ndancokola nayo indixelela ngawo lo mhlaba. When I told him ukubana ndidiscussa imihlaba, wena mntu kuloo kona yaseRhawutini, what do you use umhlaba for? Yena wabalula lona indoda ethile ozawuthi xa ufika kuyo indoda ezitshayela intsango yayo. Le ndoda xa seyiphakama kulaa ntsango iphakama ngamayeza anzima. Ukhona omnye umfo uthi kum, enye indoda ethweleyo kuhamba sendiyibhloke noyibhloka le ndoda, uthi usancokola ntoni nobani othi nje ba enyanga kodwa yena akanamoto akanazindlu, jonga mna. I forgot to tell him ukuthi kaloku wena uthwele, kaloku wena akukho sihlwele uhamba naso ngaphandle kwale nyoka. Nazo ezi mali uzenza kukuthengisa la maselwa athwalisayo. The day you die wena iphelile into yakho, you'll be a burden kubantwana bakho. Kanti yona le ndoda iqhuba umsebenzi wezihlwele zakowayo. Izawuthi mhla yabhubha izawuthi le nto ibiyenza kuqhube abantwana bakowayo, abantwana bayo, izizukulwana zayo ziqhube ngale nto le ndoda ibiyenza. Le ndoda isebenza le nto ubizo, ayizange apha izokwenza imali zokuthenga imizi emininzi, zokuthenga iimoto ezininzi. Le ndoda ayizelanga le nto uyizeleyo, ayangolanda nto ndaweni. Le ndoda igulile ukuze ibe kule ndawo. Le ndoda ibifuna obunye ubomi, kodwa abantu bakokwayo bayiphuca konke, bayibeka kule ndawo, bathi yenza le nto. Wena usuke wawela imilambo, wawela induli, wawela amadamu, wagqitha amahlathi uyolanda nto ithile ekuthatha kubeka kule ndawo. Yashwabula ke ngoku uBhele, ushwabulela laa ndoda. Le nto ndiyithethayo apha kandiyithethe kulaa ndoda eligwala uBhele. Sigqithe siye kwi-loamy soil. Apha ke we don't want to bore you with iscience yayo le nto kuthiwa yi-loamy soil. Sizawusebenzisa amagama amabini interchangeably, knowing ukuba they don't mean the same thing. Sizayiqualifya ke le nto kuthiwa yi-loamy soil for purposes of this discussion. Yile nto izawuba yi-top soil, yile nto unyathela kuyo. Yiva ke xa siyiqualifya, we know ukubana wena mntu use-Cape Town, your top soil is still that sandy soil besithethe ngayo. Kodwa uBhele ngoku uthetha nge-loamy soil ayithi yi-top soil. Uthini nalo Bhele ngathi confused? Apha sithetha ngalo mhlaba kunyathelwa kuwo, whether unyathela kuwo endleleni, etheni, eshop, ngulo mhlaba uba lapha ezinyaweni zakho njengoba uhamba. Ukuba ke wena ungumntu waseNgcobo, lo top soil yakho ngulo mhlaba ubomvu waseNgcobo, kanti ubuya koCentane ngulo mhlaba umnyama wakuCentane, ubuya ngapha yilo santi yelo lizwe, ngulo mhlaba waloo ndawo yawo. Come on, waloo ndawo yakho. Sithi ke yenzani le top soil okanye lo mhlaba kunyathelwa kuwo? Ninzi ke into eyenziwa ngulo mhlaba, sawubalula nje zibe yi-9 for purposes of this discussion.
Unumber 1, lo mhlaba kuyakwazi bakuthiwa kufuna umhlaba apho bekunyathele khona ubhele. Makathi xa igqibo susa inyawo ulinda yotshonela ufika uthatha umhlaba apho benyathele khona, either lo mhlaba kufuna uthakathwa ubhele. Yiloo nto kaMayezeni afuna ukumosha izinto zikabhele. Ngenye ixesha kuthiwa inamathamsanqa le nto le, masithi apho inyathele khona sithwebule la mathamsanqayo ngoba sisebenze lo mhlaba. Basebenzisa amayeza athile ke mntanomhle enza ezo nto. Unumber 2, umhlaba wendawo zebhizinesi. Xa kuthethwa ngeendawo zebhizinesi ke kuzawuthethwa ngazo ibhanki, kuthethwe ngazo ii-restaurants, iisaloni, iihotele, iivenkile, iindidi ngeendidi zeevenkile. Ixesha elininzi lo mhlaba kwenziwa isibunge sebhizinesi. Umntu uthathe laa mihlaba yezaa ndawo ukwenzela ukubana okwakungenwa ngabantu kwezaa ndawo nalapha kuye kungenwe. Unumber 3, apha sithetha ngomhlaba wendawo ephithizelayo. Ayovenkile ke lena, ingayirenki, ingasisitishi setreyini, ingayi-airport, neendawo ezinjenge-small street apha eJoburg, indaweni abantu abahlaba enyuka, omnye uyale omnye uyale, bayaphithizela aba bantu. Umntu uzawuthatha ke lo mhlaba kuba efuna izinto eziphithizelayo, okanye omnye ufuna kukhawuleze izinto zakhe. Omnye uzawudibanisa lo mhlaba nalo mhlaba ungasentla weendawo zebhizinesi ukwenzela ukuba into yakhe kugcwala abantu, kuhle kunyukwa apha kuphithizele. Unumber 4, apha sithetha ngomhlaba wasemangcwabeni. Asizungena ke kulo mhlaba wasemangcwabeni. We promise ukuba sizawuphinde sibuye apho sizawuthetha khona ngalo mhlaba wasemangcwabeni, sithethe ngomhlaba wasekhaya. Ininzi into eyenziwayo ngomhlaba wasemangcwabeni esingafuni ukuyiqala. Number 5, apha sithetha khona ngomhlaba wasecaweni. Umhlaba wasecaweni uyinto yobuthakathi mntanomhle. Akothusa ubani umhlaba wecawe njani ube yinto yobuthakathi. Ixesha elininzi abantu abasebenzisa umhlaba wasecaweni ngabantu abazifihlayo, kuba kaloku icawe lesilindele ukuba ibe yindawo enyulu, indawo entle, indawo emsulwa, indawo yongena izulu. Thakathi ndini okuthakathayo, uthathela mhlaba wasecaweni wasebenzisa wona. Wena xa usiya kwabantu abachazayo bachaza ubhele, kanti nantsi inkuntsela. Mhla waze wadibana nomntu ochazayo okwazi ungena ngqo, angene nzulu, angene wothuke, athi hayi oyena mntu ukuthakathayo ngubani, wothuka ufa uqonda bakakwazi uchaza lo mntu uyaxoka, not ubani. Ubani lo undisapota kangaka, lo ubani endikhala kuye zonke iingxaki zam, ubani lo othi xa kukho ingxaki apha ekhaya kufike kuyena, okhalayo, osithandazelayo. Nguye ke lo bani uzifihle ngomhlaba wasecaweni. Number 6, apha sithetha ngomhlaba wasesikolweni. Saba specific xa sithetha ngomhlaba wasesikolweni, sithi apha for purpose yale discussion sithetha ngomhlaba wase-preschool okanye umhlaba wase-lower primary. Ngaba bantwana basenyulu, ngalamakhwenkwe asengamantombi, ngalamantombi asengamakhwenkwe. Apha kusampunduzwa, apha kukaziwa nto zininzi aba basenyulu. Apha sithetha ngabantu kuthiwa ziingilosi. Le nto yile nto inothi noba ingakugqebha ngezembe ngemisteyiki ukuthi inkontsho wophe ude uyobhubha, akukho kwa police case ezawuyovulwa, kuyovulwa nje icase uchaza uba kwenzeka ingozi. Kodwa yingozi nje bubulewe kulo mntana ngezembe, kuba ngumntana ozawukhala kuthuthuzelwe yena, kungahoywa le nto uba ubhubha, kuthuthuzelwe lo mntana ukhalayo utraumatized. Ngathi ubukhohlakele uye ekhoti nojaji lokuthela nqa le nto izomangalela umntana. Isetyenziswa ke le nto yala mhlaba wasesikolweni for izinto ezinjalo, ube nguphuncuka bemphethe, ube yiloo nto ithandwayo. Ikhona enye indoda nayo ebendincokole nayo ngosisenza le nto emihlaba, xola naye, ndoda ndini, imihlaba lena wena wenzani ngayo? Athi yabona Ben, laa mhlaba wabantwana lo waphaya e-preschool, mna ndiyawusebenzisa lo mhlaba. Yena ukule ndawo inabosisi bathengisayo ke phaya ebusuku. Uthi usisi ndiyamsebenza ngalo mhlaba ukwenzela uba indoda leyo, loo ndoda ithi xa imjonga ibona uba noko lo akafani naba, urayithi lo, usenyulu lo, mhlawumbi usafika kule business. Kanti ngumntu walaa nto kudala ekhona ethengisa nobhele sesuka othenga mhlawumbi. Unumber 7,
apha sithetha ngalo mhlaba athi umuntu okunyangayo mbofuna umhlaba walapho kuphambana khona indlela. Uyaziwa ke lo mhlaba ikakhulu usetyenziswa kwizinto zebusiness. Unumber 8 sithethile ke uba sizawuthi xa siphinde sibuya sithethe ngomhlaba wasekhaya, nguwo ke lona umhlaba wasekhaya. Sizawungena nzulu kuba kaloku lo mhlaba wasemangcwabeni nomhlaba wasekhaya zizombini nje ezi topics is a very long discussion. Unumber 9 apha sithetha ngalaa mhlaba walapho bekutshayisene khona iimoto umayezeni elaqhela elithakathayo. Uzawuthi ndiye lapho bekutshayisene khona imoto ndithathele umhlaba wakhona, qokelele nezangceba nje babekutshayisene ezaa moto ezaa glasi, ubuyakwazi ufumana naloo manzi uba kwachitheka amanzi kwachitheka ioyile. Loo nto izawuba ikhona phana. Ndifuna yonke laa nto uze nayo apha, ndizawumbonisa mna ukhona ke loo mntu uyothakathwa. Asizuyitsala ke into yasemihlabeni, sifuna ukuyiyeka kuyo le ndawo ukwenzela ukubana niyetyise bantu abahle. Ngumcimbi onzima, ngumcimbi omde into yemihlaba. Sibulela abasithumileyo ke bona oodongo, sibulela onomandla, sibulela omabandla, sibulela oqunta kaloku xa sitshoyo, sibulela amabhele sithi kubo amabhele namatshawe, sitsho kumaqoqo xa sithetha namandlovu sithi makube xhosi kubele camagu.